Ир пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара вара паян Чӑваш патшалӑх университетӗн профессорӗ, культурологи докторӗ Владимир Васильев. Хапӑлтасамӑр. Ырӑ кун, янкӑр хӗллехи кунпа. Хӗллехиех мар та, анчах кӗрхи юлашки уйӑхӑн пӗрремӗш кунӗ. Анчах юр ӳкнӗ. Владимир Александрович, пирӗн телекуравҫӑсем валли мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗр эсир паян? Ыйтӑвӗ ҫавӑн пек пулать, Марина Федоровна. Эпӗ Алексей Афанасьевич Кокелев пурнӑҫӗпе хӗлне тӗпчечӗп тата унӑн никӗсне. Ҫавӑнпа та эпӗ ҫавӑн пек ыйту парасшӑн куракансене. Калӑр-ха тархасшӑн, Алексей Афанасьевич Кокель хӑҫан тата мӗнле Украина Харьков хулине лекнӗ тата унта мӗнле пархатарлӑ пысӑк ӗҫсем тунӑ вӑл ҫав Украинӑра? Ҫав тӗрӗнчен кӑсӑк тата анлӑ ыйту тенӗ пулӑттӑм. Парни те чаплӑ курӑнать. Эп ку кӗнекене курман та-ха. Ку кӗнеке тин ҫеҫ тухнӑ. Университет издательствинче, пирӗн Чӑваш патшалӑх университет издательствинче тухнӑ. Вӑл кӗнеке ячӗ «Роль художника в процессе взаимодействия культур. Творческая деятельность Алексея Афанасьевича Кокеля». Мӗншӗн тесен эпир ку кӗнекере Алексей Афанасьевич Кокелӗн ӗҫӗ-хӗлне питӗ пысӑк сумлӑ ӗҫне пӗтӗм тӗнчери культура шайӗнче кӑтартасшӑн. Вӑл пирӗн республикӑшӑн кӑна мар, пирӗн халӑхшӑн кӑна туса хӑварнӑ ҫын кӑна мар. Вӑл Раҫҫей, Украина тата эпӗ пӗр ӳстермесӗр калатӑп, пӗтӗм тӗнчери культурӑра та унӑн ячӗ тивӗҫлӗ вырӑнта пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек вӗр ҫӗнӗ кӗнеке, пуян, тӗшӗллӗ кӗнеке, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ӑна ҫӗнсе илме тӑрӑшӑр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон паянхи калаҫу вӗҫленичченех экран ҫинче пуль 5729 56 шӑнкӑравлӑр. Пирӗн хӑнана эсир уҫӑ эфирта ларнӑ май хӑвӑрта ыйту пама пултаратӑр. Владимир Александрович, сире ӗнтӗ чӑрмантарма та йывӑр. Эсир университетра ӗҫлетӗр, сирӗн лекцисем те, сирӗн ӗнтӗ наукӑра та ӑсчах пек ӗҫӗр ҫав таранччен нумайтӑр, анчах та эсир куратпӑр ӗнтӗ, ӑнлантӑмӑр, коколь еткерлӗхне те тытса пыратӑр, тӗпчетӗр унӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхне, кӗнекесем те кӑларатӑр ав. Мӗнле кӑна вӑхӑт ҫитерешӗн-ши тесе шутлатӑп эпӗ. Ман шутпа, вӑхӑт тупасси вӑл хамӑртан килет. Мӗншӗн тесен эпир чылай вӑхӑтре хамӑр пултарулӑха Турӑ панӑ таланта тейӗпӗр или Турӑ панӑ пултарулӑха эпир ҫухататпӑр. Вак-тӗвек ӗҫсем ҫине е диван ҫинче телевизор пӑхса, пуҫтарӑнса, ҫавӑн пек пуҫтарӑнса, хӑвна пысӑк тӗллевсем лартсан пурнӑҫра эпӗ шутлатӑп, ӗлкӗрме пулать. Мӗншӗн тесен эпӗ студентсене те калама юрататӑп, ман пӗр ҫын пек девиз теми пур. Сӑмахран, пурнӑҫра, тетӗп, лартмалла ҫавӑн пек тӗллев. Уйӑха тӗллемелле. Мӗншӗн? Уйӑха лекмесен те эсӗ ан кулян, ан пӑшӑрхан. Эсӗ паллах, мӗнсем ҫӑлтӑрсем хушшинчех пулатӑн. Эсир Кулянма кирлӗ мар. калаҫатӑр. Анчах та уйӑха персе ӳкерсессӗн вара мӗнле пурӑнмалла уйӑхсӑр вӑл пурин Уйӑхне персе ӳкермелле мар, уйӑх ҫине тӗлленмелле, ҫӳлте пулма темелле, ҫӳлте пулма тӑрӑшмалла хӑвӑн пурнӑҫра пысӑк тӗллевсем. Пирӗн вӑхӑтра ӗнтӗ вӑл халӑх валли, пирӗн халӑх валли пӗр ӳстермесӗр каласа тава тивӗҫлӗ пысӑк ӗҫсем тума тӑрӑшмалла. Ҫын вӗт мӗн тума ҫуралать? Ҫын вӗт вӑл ҫуралать хӑйӗн хыҫҫӑн ача ҫура, паллах, хӑйӗн хыҫҫӑн ача-пӑча хӑвармалла, ӑру хӑвармалла, ҫапла вӗт? Йӑха тӑсмалла. Да, йӑха тӑсмалла. Ҫын этем ҫуралать хӑйӗн пурнӑҫӗнче йывӑҫ лартса хӑварма, ҫурт лартма и тата ӗнтӗ хӑйӗн хыҫҫӑн ҫакӑ ҫӗр ҫинче, унта эпир сахал пурӑнатпӑр, ҫав ҫӗр ҫинче пысӑк тивӗҫлӗ йӗрсем хӑвармалла хӑвӑн хыҫҫӑн. Санӑн яту ҫӗр ҫинче юлать пулсан, халӑхшӑн юлать пулсан, вӑл питӗ пысӑк сумлӑ тесе шутлатӑп пурнӑҫри ӗҫ. Эпӗ хама вот кӗнеке ҫырнӑ чухне те манӑн кӗнекене редактор вуланӑ чухне эпӗ калатӑп, эп тип ку кӗнекене сан валли ҫырмастӑп. Вӑл калать, мӗншӗн, мӗншӗн, кам валли ҫыран тип. Эп калап, ку кӗнекене мӑнук валли ҫырап тет. Вӑл калать, мӗнле мӑнуку, мӑнуку шкула та ҫӳремест вӗт-ха. Мӑнук теп шкула ҫӳремес, анчах теп давай-ха пӑхатпӑр. Вӑл шкула ҫӳреме пуҫлать, университетра вӗренме пуҫлать. Ун патне тус-тӗшсем пыраҫҫӗ те пӑхаҫҫӗ, кӗнеке ҫӳлӗкӗ ҫинче пӑхаҫҫӗ кӗнеки. Кӑна кам ҫырнӑ теҫҫӗ. Лайӑх кӗнеке ҫырнӑ пулсан мӗнле калаҫҫӗ? Ой, сан асаттӳ мӗнле талантлӑ, мӗнле лайӑх ҫын теҫҫӗ. А если кӑмӑла каймасан калаҫҫӗ, ой, мӗнле ҫавӑн пек ҫырма пултарнӑ ҫавӑнпа та пирӗн хамӑр ӗҫсене тунӑ чухне, Марина Федоровна, ман шутпа, хамӑршӑн кӑна тумалла мар, пирӗн шутласа тумалла пулас ӑру ҫине, пулас ӑру валли тумалла. Вот пулас ӑру тенӗрен пирӗн хӑш-пӗр чухне калаҫма юратаҫҫӗ. Вот хальхи ӑру, ҫамрӑксем, вӗсем ун пек, кун пек тата ытти те, ытти те, ытти те. Ӑна ӗмӗрех ҫапла каланӑ. Ӗмӗрех ҫапла Пурте. каланӑ пуль те, анчах та эпӗ вот мӗн пирки каласшӑн. Кашни вӑхӑтрах ҫаплах каланӑ Ҫапла тесшӗн. вӑл ӗнтӗ ашшӗсемпе ывӑлӗсем ӑна Ҫапла вӑл Тургеневӑн та ӗмӗрхи ыттисем те проблема. каланӑ. Вот эп халь Эрмен ҫӗршывӗнчен тин ҫеҫ таврӑнтӑм та, пӗлетӗр-и, питӗ кулянса, пӑшӑрханса килтӗм темелле. Мӗншӗн тесен унти ҫамрӑксем пӑхатӑн та вӗсем аслисене мӗнле тивӗҫлӗ хисеплеҫҫӗ. Пӗр-икӗ тӗслӗх ҫеҫ илсе кӑтартатпӑр. Сӑмахран, пыратӑн та унта чарӑнса тӑратӑн, ну, унта кун пек, кун пек пӑхкаласа тӑратӑн та, сан пата пыраҫ ҫамрӑксем ыйтаҫҫӗ, эсир мӗскер, сирӗн чӑрмав пур-и, сире кӑтартмалла-и, каламалла-и мӗн те пулин. Ӑнлантарса параҫҫӗ, ӑсатса яратпӑр теҫҫӗ. Тата эпӗ чӑматанпа пырап, ман чӑматана ҫамрӑк ача пычӗ те йӑтса пычӗ. Шӑрӑх пулчӗ ун чухне. Тата ҫав питьевой фонтанчик те, шыв ӗҫмелли фонтанчикран шыв ӗҫме пытӑм та, ҫамрӑк ача уже пӗшкӗннӗ. Пуҫне чикнӗ, ҫавӑн пек ӗҫме пуҫланӑ пуль тетпӗр. Мана курчӗ те, аслине курчӗ те, айккине чалттарчӗ. Университета, Еревен университетне кӗнӗ чухне алӑка уҫан, алӑк патне пыратӑн, сан парта студентсем айккине лекаҫҫӗ, алӑка уҫса кӗртеҫҫӗ. Ку воспитание это культура ӗнтӗ вӑл, хӑнӑхтарса ӳстерни. Культура, вот культура та вӑл мӗнле? Пирӗн те вӗт культура, пуян культура. Вӑл тӗлӗнмелле культура пирӗн чӑваш халӑхӗ. Анчах та ҫав культура тенӗрен эпир мӗн каласшӑн? Вот ма пирӗн калаҫҫӗ хӑш-пӗр чухне мӗскӗн чӑваш теҫҫӗ. Мӗскӗн вӑл укҫи-тенкипе мар, мӗскӗн теҫҫӗ чунӗпе. Мӗншӗн чунӗпе мӗскӗн теҫҫӗ? Ман шутпа, вӑл эпир хамӑрӑн историне, хамӑрӑн халӑхӑн пуян, ҫав тери мӑнаҫлӑ, пуян историне, унӑн культурине эпир пач пӗлместпӗр тесен те юрать. Камран ыйтсан та калӑр-ха, культура хӑҫан пирӗн пулнӑ? Ну, самый чи нумай ӗнтӗ калама пултараҫҫӗ вӗсем пирӗн эрешсемпе ҫапла-и калама пултараҫҫӗ ыттисемпе. А вӗт-ха шутласа пӑхӑр, мӗнле авалхи халӑх эпир, Марина Федоровна? Мӗнле авалхи халӑх? Вӗт тӗнче историйӗнче ун пек халӑхсем сахал, нумай та мар. Истори арманӗнче унта ҫав мӗн чул халӑхсем пуҫтар пулнӑ, вӗсем халь историре ҫеҫ авӑрӑнса юлнӑ теҫҫӗ. А пирӗн халӑх пӗрремӗш тысячелетинче пирӗн ӗмӗр пуҫланичченех вӗт-ха пуҫланса кайнӑ 2000 ҫул ҫурӑ сахалтан та тепӗр пирӗн халӑхӑн историйӗ. Мӗнле унӑн пуян, ҫав тери пуян кун-ҫулӗ, тертлӗ, хурлӑхлӑ та пулнӑ, анчах вӑл хӑйӗн мӑнаҫлӑхне, ирӗклӗхе юратнине хӑйӗнпе упраса хӑварнӑ, пӗтмен, арканман. Апла пулсассӑн мӗскӗн сӑмах кунта ниепле те ҫыпҫӑнаймасть. Ниепле те пулаймасть, анчах мӗскӗнлӗх кунта пырать мӗн пирки эпир ҫав историне пӗлместпӗр. Чи лайӑх ыйтусенчен хамсем эпир ӑҫтан пуҫланса кайнӑ тесен те ман студентсем калама пуҫлаҫҫӗ. Ну, Атӑлҫи Пӑлхар ҫӗршывӗнчен. Анчах Атӑлҫи Пӑлхар ҫӗршывӗ вӑл пирӗн халӑхӑн пӗр мухтавлӑ страници ҫеҫ. Унччен пирӗн Хун ҫӗршывӗ, тӗп Азинче чӗтретсе тӑнӑ Хун ҫӗршывӗ, Маде Шаньюн ҫапла-и? Китайцем Аслӑ Китай стенине тунӑ. Кайран вӗт-ха аркатнӑ хыҫҫӑн вӗсем хӑйсен ирӗклӗхне юратса ирӗклӗхне хӑварас тесе чуралӑха кӗрсе ӳкмен, малалла хӗвеланӑҫ еннелле кайнӑ. Тертлӗ пулнӑ вӗсен ҫӗн ҫулӗ. Анчах 400 ҫул иртсен, 400 ҫул иртнӗ хыҫҫӑн Аттила каллех хунсене пӗрле пуҫтарса патшалӑх хӑйӗн империне держава гуннов тет. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн вӑл ятне ҫавна хӑварнӑ Держава Гуннов, ман шутпа вӑл мӗншӗн тесен каланӑ Держава Хуннов, хунсен империне аркатса тӑкнӑ. Анчах та эпир тепӗр тӑватӑ ҫу ӗмӗр иртсен те пуҫтарӑнса, пӗр халӑха пуҫтарӑнса каллех ҫавӑн пек мӑнаҫлӑ импери тума пултарнӑ тенӗ. Вара ӗнтӗ ҫавӑн чухнех ман шутпа Мария Федоровна каҫар пӳлсе каласа пӗтерем. Ман шутпа ҫавӑн чухнех ҫуралнӑ пуль ҫав сӑмахсем. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр тесшӗн пулнӑ пуль Аттила тесе шутлатӑп. Тавтапуҫ фирма та телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитни те паҫӑрах кӗтеҫҫӗ. Кӑларар-ха, итлесе пӑхар-ха телекуравҫӑсене. Ыйту парасшӑн-ши е хурав? Алло, итлетпӗр сире. Алло. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Илтетпӗр сире, калаҫӑр хашӑн. Коколь Харьковский художественный училищӑна 1916 ҫулта куҫнӑ. Ҫапла. Унта вӑл Харьковский филиал ассоциации художников тунӑ Червоная Украина ятлӑ. Калаҫӑр, калаҫӑр. Ахрӑмланса каять темшӗн сассӑр. 1921-23 ҫулсенче ректор пулса ӗҫленӗ. Харьковский художественный техникумра. Кайран профессор пулса Харьковский художественный институтӗнче. Тавтапуҫ сирӗн хурав вӗҫленчӗ. Тавтапуҫ хуравшӑн. Вӗҫленчӗ пуль тепӗн те, Степанида. Тавтапуҫ, телефон номерне хӑварӑр тархасшӑн. Мӗн тейӗ-ха хуравне йышӑнаятпӑр, йышӑнаймастпӑр-и е туллирех хурав кӗтетпӗр? Хӑна мӗн тейӗ? Кӑштах туллирех тума пулать-ши ыйтуне, юрать-и? Енчен те калаҫу вӗҫлениччен, паянхи эфир вӑхӑчӗ вӗҫлениччен эпир туллирех хурав кӗтсе илсессӗн, лайӑхрах парнене вара илеймесессӗн парнене Степанида телекуравҫӑ патне ҫитерӗпӗр. Илейсен ӗнтӗ туллиреххине кӗтсе илейсен урӑххи патне. Ҫавӑнпа хисеплӗ телекуравҫӑсем шӑнкӑравлама тӑрӑшӑр, шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр. Паллах, хуравсӑр пуҫне эпир сиртен ыйтусем те кӗтетпӗр. Владимир Александрович, эсир паллах истори наукисен кандидачӗ пулнӑ май, культурологи докторӗ пулнӑ май, тӗнче историне те питӗ тӗплӗн пӗлетӗр, паллах, тӑван халӑх историне те. Енчен те пирӗн халӑх ҫавӑн пек авалхи пысӑк культурӑллӑ халӑх пулсассӑн, вӑл ҫапла пур та ӗнтӗ, унӑн паллисем темле йывӑр саманара та темиҫе 100 ҫул хушши пусмӑрта пурӑнса та вӗсем, паллах, сӗвӗрӗлсе пӗтме пултарайман. Эсир эп пӗлнӗ тӑрӑх, хӑй вӑхӑтӗнче университетран вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Комсомольски районӗнчи пӗр тутар ялӗнче те ӗҫлесе курнӑ. Ҫавӑнпа та чӑваш культурине, тутар культурине, хурӑнташлӑ халӑхсен культурине эсир ҫавӑнпа кӗнеке тӑрӑх ҫеҫ пӗлместӗр ӗнтӗ. Ҫапла. Марина Федоровна, эпӗ университетран вӗренсе тухсан Комсомольски районне Урмаел ялӗнче ӗҫлеме пуҫларӑм. Анчах та унта нумай ӗҫлесе ӗлкӗреймерӗмӗр. Мана комсомол, райком комсомолна илчӗҫ те кайран эпӗ аспирантурӑна вӗренме кӗтӗм. Ман ҫавӑн пек пурнӑҫ малалла пулса карӗ. Анчах та ӗнтӗ халь нумай пулмасть Эрмен ҫӗршывне кайса килсе тӗлӗнмесӗрех вӗсем ҫамрӑксем аслисене, ваттисене мӗнле хисеплеме пӗлнинчен тӗлӗнмесӗрех хамӑр патра та ӗнтӗ эсир ӑна ачаран курса ӳснӗ пек туйӑнать мана. Е пирӗн ҫапах та вӑл аплах мар-ши эрменсенне чухлӗ ҫук-ши халь? Эпӗ мӗнле каласшӑн, Марина Федоровна, кашни ҫынра пурӑнать Турӑ панӑ тейӗпӗр ӑна хӑйӗн евӗрлӗхӗ или хӑйӗн йӑхне тӑсмалли паллӑ, ген. Ман шутпа, манра хун генӗ тупӑнчӗ. Эпӗ нихӑҫан та шутлама та пултарман университетра вӗреннӗ чухне е вӗренсе тухсан истори наукисен кандидачӗ пулсан та эпӗ хамӑн халӑх историпе, хамӑн халӑх культурипе интересленме пуҫлара, кӑсӑкланма пуҫларап тесе эп шутламан та. Эпӗ 50 ҫулсенче те ун пирки шутламан пуль. Вӑхӑчӗ урӑхла пулнӑ-ши? Вӑхӑчӗ пулнӑ-ши? Е пиҫсе ҫитмен пулнӑ-ши? Анчах е пытарнӑ? Е пытарнӑ те мар пуль унта. Хамӑрта хамӑра туйма пуҫламан пуль тепӗ. Анчах кайран ген тесе ӗҫлеме пуҫлани тесен эпӗ хамӑн йӑхпа кӑсӑкланма пуҫласан манӑн атте. Чӑваш патшалӑх педагогика институчӗн пӗрремӗш вӗренсе тухаканӗ пулнӑ. Манӑн атте чӑваш учебникӗсем, чӑваш чӗлхипе учебниксем ҫыраканӗсенчен хутшӑнма пулӑшнӑ, географи чӑвашла куҫарнӑ. Ҫавӑнпа та, тен, чӑваш ман аттесем, атте, анне, асаттесем, асаннесем, вӗсем пурте чӑн чӑвашсем пулнӑ. Ҫавӑнпа та манра чӑвашлӑх вӑл сӳнме пултарайман пуль тетӗп. Чӑвашлӑх тенӗрен вӗт-ха вӑл, Марина Федоровна, чӑваш, эпӗ чӑваш кӑкӑра ҫапса ҫӳренипе кӑна мар. Чӑвашлӑх вӑл чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшни, вӑл уншӑн тивӗҫлӗ ӗҫсем туни, тивӗҫлӗ ӗҫсемпе унӑн историне, унӑн культурине пуянлатни. Вот эпир Патриот туйӑмӗ те ӗнтӗ вӑл кӑкӑра ҫапса ҫӳрени мар. Паллах, паллах, кӑшкӑрса ҫӳренипе. Эсир ак патриот пек курап сире чӑнах та. Мӗншӗн тесен эсир хӑвӑр ӳснӗ, ҫуралма эсир урӑх ҫӗрте ҫуралнӑ пуль-ха, Элӗк тӑрӑхӗнче. Элӗк тӑрӑхӗнче ҫуралнӑ, Элӗкӗнче. Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче ҫитӗннӗ эсир. Пирӗн Коколь те Турхан ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫавӑнпа патриот пек пулса эсир хӑвӑрӑн ентеш ятне ҫӗклетӗр паянхи кун, унӑн еткерлӗхне тӗпчетӗр. Марина Федоровна, вот эсир патриот тетӗр, ҫӗршыва юратакан ҫын тетӗр, ҫапла-и? А вот, вот юрра юрлаҫҫӗ, мӗнрен пуҫланать вӑл тӑван ҫӗр, ҫапла-и? Паллӑ юрӑ пур ҫапла, тӑван кӗтесрен, тӑван енрен, ҫемьерен. Вот ӗнер эпӗ каҫпа уҫӑлма тухрӑм та, вот халь сирӗн патриот тен сӑмахран аса илсе карӑм. Урампа пыратӑп та, мӗнле илемлӗ каҫхи хула урамӗ. И темле пуҫа кӗрсе карӗ, Турхан ялӗнчи 50-мӗш, 60-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнчи пӗр эпизод, пӗр сюжет тейпӗр. Эпир каҫхи урампа пыратпӑр, клуба кайма пуҫларнӑ. И урам вӗҫнелле, урама кӗрсен, пӗр урама кӗрсен, унта хура ҫӑкӑр шӑрши кӗрсе карӗ. Вӑл ман юлташӑн Алексей Салминӑн Анюка, амӑшӗ Анюкапа пӗҫернӗ ҫӑкӑрӗ. Ун патне кӗтӗмӗр те ҫав хура ҫӑкӑра тӑварпа, пысӑк хулӑн леш тӑварпа ун чух мӗнпе ҫана пусса, шултра тӑварпа пусса ҫисе ҫав хура ҫӑкӑр чӗллине ҫавӑнта пусса ҫисе сӗтпе ӗҫни халь те аса илет пулсан, мӗнле манма пултаран хӑвӑн тӑван ҫӗршыва? Эпӗ Эрмен ҫӗршывне карӑм, мана унта 10 куна чӗнчӗҫ, эпӗ 5 кун пурӑнтӑм та тарса килтӗм тесен те юратмасан туртать те тӑван килне. Ҫавӑнпа та вӑл эпир чӑваш тени, чӑвашлӑх тени вӑл эпӗ ҫак кӗтесе кӑна юратни мар, паллӑ ҫаплах, анчах та чӑваш тени вӑл эпӗ пӗтӗм хамӑн Раҫҫея чунтан пиртен пӗр ҫӗршыва, аслӑран аслӑ ҫӗршыва юратап тени те пулать. Ҫавӑнпа та эпӗ ӑҫта пулсан Украинӑра-и, Белоруссинче-и, Эрменре-и е Россия ытти кӗтесӗнче те эпӗ нихӑҫан та именместӗп эпӗ чӑваш тесе калама. Эпӗ студентсене те хам студентсене калаттарасшӑн. Эпӗ чӑваш тесен эсӗ тӳрленсе лар, мӑнаҫлан хӑвӑн чӑваш пысӑк халӑх ячӗпе, анчах эпӗ чӑваш тесе эпӗ ытти чӑваш мар студентсене каласшӑн, акӑ пӑхӑр-ха чӑваш халӑхӗ ытти халӑхсенче ҫӳлерех тӑрать тесе мар, ҫук. Эпӗ каласшӑн, пирӗн ҫак халӑх чӑваш халӑх, тутар халӑхӗпе ирҫесемпе, ыттисемпе халӑхсемпе, вырӑс халӑхӗсемпе пӗрле пӗртан ҫӳлӗ шайра, мӗнле ҫӳлӗ шайра пуҫтарӑнса, мӗнле илемлӗ пирӗн Раҫҫей ҫӗршывӗ тесе каласшӑн эпӗ. Кӑна ӗнтӗ хисеплӗ телекуравҫӑсем Чӑваш Енри халӑхсен ассамблейин ертӳҫин ҫумӗ калать. Ак нумай пулмасть, авӑн уйӑхӗнче кӑна съезд пулчӗ те пирӗн патра, унта суйласа хӑварчӗҫ. Кун пирки кӑшт каярах калаҫӑпӑр-ха, ман ҫапах та Коколь пирки калас килет. Генсем тенӗрен сирӗн юнра еврей юнӗ ҫук-и тесе иккӗленсе илетӗп эп кассӑн-кассӑн, мӗншӗн тесессӗн эсир ҫулсерен тӗрлӗ халӑхсен чи пултаруллӑ ӳнерҫисене, художникӗсене пуҫтаратӑр та Турхана, ӳкерттеретӗр те пурӑнма май туса паратӑр та вӗсене. Унтан хыҫҫӑн, кашни пленэр хыҫҫӑн икшер ӗҫне хӑваратӑр Турханах Патрел ҫӗрӗ ҫинех. Мӗнешкел ӑслӑ. Унтан вӗсем-ҫке-ха кирек мӗн ӳкерсе пурӑнмаҫҫӗ унта. Вӗсем Патӑрьелӗн ӗҫченӗсене илемлӗ, чунӗпе илемлӗ авалхи халӑх ывӑл-хӗрне ӳкерсе историшӗн хӑвараҫҫӗ. Мӗнешкел пысӑк ӑс кирлӗ ҫакна шухӑшласа кӑларса, йӗркелесе, ирттерсе пыма. 10 ҫул пулчӗ. Марина Федоровна, эсир кӑшт ӳстерсе калатӑр. Кунта манӑн тӳпе пӗчӗккӗ, унта академик Куракова аса илмелле. Вӑл, вӑл пуҫарнӑ ҫав ӗҫе. Академик Ревель Федорова аса илмелле. Украинӑран Ковтун Виктор Ивановича аса илмелле халӑх художникне. Турхан ҫыннисем пулман пулсан, Турхан ҫыннисем пулман пулсан пулмастчӗҫ вӗсем. Вӗсен тараватлӑхӗ. Эсӗр пулман пулсан, эсӗр журналистсем пулӑшман пулсан, пире журналистсем пулмасть вӑл пысӑк ӗҫ. Вӗт пысӑк ӗҫе пӗччен тӑваймастӑн. Сумлӑ ӗҫе тумалла. Хӑмахран эсӗр вот калар халь пирӗн та кӑҫал Селиванов Рудольф Васильевич ярса тытнипе ҫывӑх вӑхӑтрах Патӑрьелӗнче пӗр уҫатпӑр вырӑсла калам-ха сельская картинная галерея современных художников России, Украины и Белоруссии. Вӑл Раҫҫей ҫӗршывӗнче ун пекки ҫук. Вӑл вӗт-ха каллех Патӑрьел администраци пулӑшма пулсан пулмастчӗ. А эсӗр мӗнле тӗнчипе кӑлартӑр Катя хӗрачана, чӑваш хӗрачине мӗнле тӗнчипех паллӑ журнал ҫинче, ача-пӑча журналӗ ҫинче хуплашки ҫине. Чӑваш тӗнче кӑсӑкланать та-ха, ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ ку. Ну, если пулман пулсан вӑл та пулмасть вӗт-ха, вӑл тата анлӑрах кӑтартрӗ. Вот тӗлӗнмелле пулӑм чӑнах та Патӑрьел ҫӗрӗн ҫинче Раҫҫей, Белорусси, Украинӑн хальхи вӑхӑтри паллӑ ӳнерҫисен ӳкерчӗкӗсен, картинисен галерейи уҫӑлать. Хӑватлӑ янӑрать. Телекуравҫӑсене итлесе пӑхар-ха, калаҫӑва татсах мӗншӗн тесен вӗсем питӗ кӗтеҫҫӗ, питӗ хутшӑнса калаҫасшӑн. Владимир Александрович, итлесе пӑхар, районтан шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ теҫҫӗ. Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр калаҫӑр тархасшӑн. Алло, итлетпӗр. Итлетӗр пире? Итлетпӗр. Вот. Эпир пӗлнӗ тӑрӑх Васильев доктор нумай коккӑльпе ӗҫленӗ вӑл. Пирӗн паллӑ художник пулать ҫапла-и? Вот. Ун пирки телевизорпа та хаҫатсенче те ҫырнӑ. Вот ҫавӑн ӳнер ӗҫӗсене хӑҫта илме пулать? И тата мӗншӗн ҫав выставкисем нихҫан та пулмаҫҫӗ? Эсир ӑҫтан шӑнкӑравлатӑр? Ӑҫта Эпир Шӑмӑршӑран. Шӑмӑршӑ инҫе ҫав вӑл Чӗмпӗре ҫывӑх. Пирӗн куравӗсем те пулаҫҫӗ кунта. Атьӑр-ха апла пӗрер сюжет пӑхса илер. Малтан пленэр куравӗ мӗнле иртни ҫинчен. Тен, вӑхӑчӗ юлсассӑн кайран Шупашкарта иртнӗ курава та кӑтартса илме пултарӑпӑр. Мӗнле пулӗ-ха? Хальлӗхе вара телекуравҫӑсемпе пӗрле пӑхса илер. Сирӗнпе те Шӑмӑршӑри ентешӗмӗр Тӑрхашӑн Турханта иртнӗ вуннӑмӗш пленэр саманчӗсем. Эпир Турхана Владимир Башкиров Самар художникӗ ачасем валли маҫтӑр сехечӗ ирттернӗ вӑхӑтра ҫитрӗмӗр. Патӑрьелти ача-пӑча ӳнер шкулӗнче вӗренекенсемшӗн паллӑ ӑстасемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫма, вӗсен сӗнӗвӗсене итлеме май пурри темрен паха. Турхан шкулӗ ҫумӗнчи филиал уҫӑлни 42 ҫул. Ҫак хушӑра унтан 160 яхӑн ача вӗренсе тухнӑ. Ну, калӑпӑр, 200 ача хушшинче пӗр коккӑль пекки тухсассӑн та эп питӗ вӑйлӑ савӑннӑ пулсӑмччӗ. Ну, пултаруллӑ ӳкерекен ятсем пур пирӗн. Чӑваш Республикинче те ӗҫлеҫҫӗ, Хусан хулинче те ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн патӑрта вӗренсе тухнӑ атьсем. Академи пӗтерни те пур пирӗн. Петербургра вӗренсе тухнӑ, Турхан шкулӗнче вӗренсе тухнӑ ачасен хушшинче вӗсемпе мухтанмалла ҫеҫ. Вӗсен пултарулӑхӗпе савӑнатӑп нумай ҫул ӗҫленӗ май. Тарават ял халӑхӗ ӗҫҫи вӑхӑтӗнчех художниксене пӑхма вӑхӑтпа кӑмӑл тупать. Наци апат-ҫимӗҫӗпе паллашма хӑнасене уйрӑмах интереслӗ. Ырлӑх сунатпӑр сире, сывлӑх сунатпӑр сире, Турхансем хисеплени ҫитсе пытӑр ӗмӗре. Пленэра пуҫтарӑнакан художниксем ҫулсерен Турханпа ун таврашӗнчи ял ҫыннисен сӑнарӗсене, кунти ҫутҫанталӑк илемне ӳкернӗ пулсан, кӑҫал проекта унӑн ертӳҫи Владимир Васильев ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Чӑваш хӗрӗ-хӗрарӑмӗн уйрӑмлӑхне пир ҫине ҫыртарас. Ҫапла вара куҫ умӗнчех ял Мадоннин сӑнарӗ художникӑн асамлӑ алли урлӑ ӗмӗрлӗхре юласла ӳкерӗнме тытӑннӑ. Пушкӑрт сӑрӑҫи Рамиль Мигранов пир тӗртекен чӑваш пикине, Самар ӳнерҫи сӑпка сиктерекен хӗре историре хӑварасшӑн. Тухья хушпуллӑ портретсем те пур. Палламан ҫынсем, вӑтантарать, пӗр енчен савӑнтарать те. Сана ӳкереҫҫӗ, кайран эсӗ хитре картина ҫинче ларатӑн. Ҫынсем интереслӗ ӳкереҫҫӗ. Ӳнерҫӗсен ӳкерчӗкӗсене пӑхса. Хама тӗрлӗ енчен кӑтартаҫ. Пӗр енче хама кулнӑ чух кӑтартаҫ, тепӗр енче ман характера та кӑтартаҫҫӗ. Тӗрлӗ картинӑсенче тӗрлӗрен тухатӑп, анчах та кашни ҫинче те хитре. Питӗ, питӗ интереслӗ хам ҫине пӑхма. Чӑваш хӗрарӑмӗ вӑл ҫут тӗнчере чи илемлӗ хӗрарӑм тесе кӑтартасшӑн эпӗ ӑна. Ҫавӑнпа та кунта ӗнтӗ пӗр постановкӑсенче чӑваш хӗрарӑмне хӗр ачаран пуҫласах мӗн ватӑличченех ӳкерсе пыратпӑр кӑтартасшӑн. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ тата каласшӑн чӑваш хӗрарӑмӗ вот я вӑл пурнӑҫа тытса пырать тесе каласшӑн. Шкул ҫумӗнчех кунта 1905-мӗш, 1919 20-мӗш ҫулсенче Алексей Афанасьевич Коколь чаплӑ художник, педагог, профессор ӗҫлесе пурӑннӑ тесе ҫырса ҫапнӑ музей. Чӑваш ятне тӗнчене кӑларнӑ ӳнерҫӗн кулленхи пурнӑҫра усӑ курнӑ япалисем, тумтирӗ, сӑнӳкерчӗкӗсемпе хайлавӗсем упранаҫҫӗ кунта. Владимир Васильев пире ҫак хуҫалӑхӑн малтанхи сӑн-сӑпатне тавӑрма тӗллев лартни ҫинчен каласа пачӗ. Унта Коколь палӑкӗ валли те вырӑн тупӑнӗ. Ун сӑнарӗ ҫурма пушӑ сак ҫинче ӳкерсе ларать. Юнашар вырнаҫ та хӑвӑн хайлавна ҫыр. Палӑка Украинӑра пурӑнакан Азербайджан скульпторӗ Касип Мамедов тӳлевсӗрех ӑсталама кӑмӑл тунӑ. Музей ӑшчиккине тепӗр художник Андрей Мишагин пир ҫине куҫарать. Ҫакна палӑртса хӑвармалла. Ҫулсерен кашни ӳнерҫӗ икшер ӗҫне Чӑваш патшалӑх ӳнер музейне парнелесе хӑварать-мӗн. Кӑҫал апла тепӗр 28 хайлав кунта юлмалла. 10 ҫул хушшинче вӗсем 100 ытлана ҫитнӗ. Ҫавӑнпа Владимир Васильев профессор Турхантах картина галерейи уҫма ӗмӗтленет. Пленэр ирттернин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри ҫакӑ та. Пӗтӗм тӗнчипе, пӗтӗм Раҫҫейӗпе Турхан ҫинчен, чӑваш халӑхӗ ҫинчен авалхи тӗнчери чи авалхи халӑхсенчен пӗрин ҫинчен пӗлтӗр тесе унӑн тӗлӗнмелле пуян культури ҫинчен пӗлмелле тесе шутлатпӑр. Ҫакӑнта килеҫҫӗ те вӗсем тӳрех калаҫҫӗ, ах, теҫ, мӗнле чӑваш халӑхӗ, теҫ, мӗнле чӑваш, мӗншӗнсем пӗри кунта пленера сӗтне илсе пырать, тепри турӑхне илсе пырать, тепри кӗрчемине, тепри суханне, кулмине. Турхан тӑрӑхӗнче вӑл асамат, туслӑх асамат кӗперӗ ҫуралать тетпӗр ӳнерсем пирӗн пата килсен. Чӑнах та мӗн каласси, калама ҫук пысӑк ӗҫ. Куҫкӗрет, эп кунта ӳстерсе калаҫаппи е пӗчӗклетсе ӑнланмасӑр калаҫаппи, анчах та ак Халӑх курать те хӑй шухӑшлать, ӗненет тата пырса курнисем пӗлеҫҫӗ. Кашни ҫул ҫӗнелсе, ӳссе темле тепӗр пысӑк утӑм тӑвать вӑл. Халь ӗнтӗ каласа хӑвартӑр та-ха, малтанхи сӑн-сӑпатне таврасшӑн ҫак Коколь пурӑннӑ ҫурта, халь музей ӗнтӗ вӑл, ҫав ӗҫпе ҫитӗнӳсем пур-и, темле йӑшӑлтату пур-и? Ой, кӑҫалтан питӗ лайӑх пуҫланса карӗ. Вот ял ҫыннисем тӑрӑшнипе, Александр Николаевич Сымов тӑрӑшнипе, ял пуҫлӑхӗ пулнӑ май, Рудольф Васильевич Селиванов ҫине тӑрса тӑрӑшнипе пирӗн кӑҫал грант та тивӗҫлӗ пултӑмӑр. 2018 ҫултанпа эпир ҫав ҫуртне Кокель пурӑн Кокелӗн аслӑ пиччӗшӗн ҫуртне, вӑл унта пырса пурӑннӑ ҫуртне, музейне, халь вӑл обществӑллӑ майпа музей, ҫав музейне эпир 18-мӗш ҫултанпа реставрацилеме укҫа-тенкӗ 2 миллиона яхӑн йышӑннӑ. Вӑл нумаях та мар, анчах та пуҫламӑшӗ пирӗн карӗ тата эпир унта тӑвасшӑн туризм маршручӗ тӑвасшӑн анат чӑвашсен кӗмӗл ҫӳпҫи. Кӗмӗл ҫӳпҫи, мӗншӗн тесен, мӗншӗн кӗмӗл, мӗншӗн тесен кӗмӗл пӑлхарсен, пирӗн халӑхсен, чӑвашсен чи юратнӑ кӗмӗл пулнӑ. А ҫӳпҫи, ҫӳпҫире мӗншӗн тесен чи хаклӑ япаласене упранӑ, тупра пулнӑ. А кунта пӑхӑр-ха, анат чӑвашсен мӗнле пысӑк тупри унта, Кокель, Айхи, Митта, Давыдов, Анатри тата ыттисем те, ыттисем те, генералсем, космос карапӗсем тӑвакансем тата ыттисем те, ыттисем те, чӑвашсен пӗрремӗш епископӗ тата ытах каласа хӑвармалла. Эпӗ мӗн каласа хӑварасшӑнччӗ, Марина Федоровна? Вот хальхи самантра эпир каларӑмӑр, пуҫларӑмӑр хамӑр калаҫӑва ҫамрӑксем пирки, вот ҫам пек, кун пек тесшӗн, эрменре ҫам пек, пирӗн кун пекех мар, хисеплеме вӗренмен тесе. эпӗ каласшӑн. Хисеплеме ҫӗнӗрен вӗренмелле. Мӗншӗн тесен вӑл ӗмӗртен Анчах та пынӑ унта вӑл пирӗн. ҫамрӑксем мар, ҫамрӑк ӑру мар айӑплӑ. Эпӗр айӑплӑ. Паллах. Эпӗр вӗрентместпӗр. Вот Паллах. маршруткӑра ларса пырап та пӗр хӗрарӑм никам та мӗне вырӑн памасть. Ҫамрӑк хӗрарӑмсем ларса пыраҫҫӗ. Малтан ҫав хӗрарӑма мана шел пулчӗ, антан кайран шутларӑм та питӗ тӗрӗс. Ма, мӗншӗн тесен кам вӗрентнӗ? Вот эпир троллейбус ларапӑр мӑнукпа или хамӑр ачасемпе ларапӑр та малтан мӑнука ачана вырнаҫтарапӑр, хамӑр тӑратпӑр. Ҫук, нивушлӗ тӑваттӑра пиллӗкри ачасем тӑма вӗрентмелле кукамӑшӗсене, ашшӗсене, амӑшсене, ыттисене вӗрентме. И тата ман ҫавна каласа хӑварас пур. Хальхи вӑхӑтра питӗ пирӗн Раҫҫей ҫӗршывӗнче ытти хӗвеланӑҫ ҫӗршывӗсем, американцам, пире Америка ҫӗршывӗ пире питӗ хӗстернӗ май, санкцисем хӗсӗрлеме пуҫланӑ май, пирӗн ҫӗршывра халь импортозамещени, ют ҫӗршывран илсе килнӗ таварсене хамӑр тума пуҫламаллине, ял хуҫалӑхӗнче, промышленностьра ытти те. Ку кирлӗ япала. Анчах ман шутпа пирӗн хальхи самантра пуҫламалла импортозамещени, вӑл урӑх культурӑна куҫармалла. Пирӗн культура Европӑран, Хӗвеланӑҫӗнчен илсе килнӗ культурӑна пирӗн хамӑрӑн пуян несӗлӗх ҫинче, культура ҫинче вӗрентмелле эпир ача-пӑчасене, хамӑр ачасене. Нихӑҫан та пирӗн ачасем чӑн чӑваш культури ҫинче вӗреннӗ пулсан, нихӑҫан та вӗсем сана хисеплеме пӑрахмаҫҫӗ. Эсир ӗнтӗ шӑп ҫак ыйтусемпе юлашки вӑхӑтра нумай ӗҫлетӗр. Кӗркунне кӑна-ха акӑ авӑн уйӑхӗнче пуҫласа юпа уйӑхӗнче те каларӑмӑр ӗнтӗ съезд пулчӗ Чӑваш Енре пурӑнакан тӗрлӗ халӑхсен съезчӗ. Ҫав съезд кунӗсенчех Чӑваш Енри тӗрлӗ халӑхсен поэзипе ӳнер фестивалӗ иртрӗ. Ак нумай пулмасть наци библиотеки ирттерчӗ регионсем хушшинчи, Раҫҫейри регионсем хушшинчи культура урлӑ халӑхсен ҫураҫулӑхӗ, килӗшӳлӗхӗ патне ятлӑ форум. Эсир ҫав ӗҫе те, паллах, таччӑн ҫыхӑнтӑр, ӗҫлерӗр унта. Мӗн патне килсе тухрӑр, мӗнле пӗтӗмлетӳсем патне усси пулчӗ ҫак форумсен, фестивальсен? Усси питӗ пысӑк, Марина Федоровна, эпӗ анчах каласа хӑварасшӑн, кӑшт каласа хӑварасшӑн. Ку форума ирттерме Чӑваш Республикин культура министерстви питӗ вӑйлӑ хутшӑнчӗ, вӑл ирттернӗ тата Федеральное агентство по делам национальности тепӗр ҫавӑ тата вӑл укҫа-тенкӗ уйӑрса пан тата культура Раҫҫей культура министерстви. Анчах та эп ҫак форум пирки каласа хӑварасшӑн мӗн пирки? Вӑл пирӗн Чӑваш Республикинчи кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫей историнче паллӑ вырӑн йышӑнса юлать тетӗп. Мӗншӗн-ха? Мӗншӗн тесен вот пирӗн Чӑваш Республики сӗннипе ноябрӗн иккӗмӗшӗнче Мускавра Раҫҫей халӑхӗсен тата Еврази халӑхӗсен форумӗ уҫӑлать, пӗрремӗш форумӗ уҫӑлать. И ҫав форума вӗт-ха Чӑваш Республики, пирӗн республика ертӳҫи Михаил Васильевич Игнатьев пуҫарнипе те унта пулса пырать. Пирӗн ассамблея ертӳҫи Кураков академик ертсе пынипе те пуҫланса пырать. Эпӗ пӗтӗмлетсе мӗн каласшӑн? Ҫакӑ форумӑн ячӗпе манӑн килӗшесех килмест. Мӗншӗн? Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен ун форумӗ мӗнле ячӗ через культуру к согласию, килӗшӳлӗх патне. Халӑхсен килӗшӳлӗхӗ патне. Халӑхсен килӗшӳлӗхӗ патне. Ҫук. Хальхи самантра пирӗн урӑххи пирки калаҫмалла. Культура урлӑ халӑхсен туслӑхӗ пирки. Вот пӗлетӗр-и, халь калаҫҫӗ толерантность теҫҫӗ. Толерантность вӑл чӑтни. Килӗшӳлӗхпе туслӑх пысӑкрах, ман шутпа пуянрах. Ҫук, пуянрах. Вот эпӗ вӑл килӗшӳллӗ, ну мӗнле, килӗшме пулать. Анчах килӗштерсе пурӑнни килӗштерсе пурӑнни ҫапла. Анчах та эпир хисеплесе, пӗр-пӗр халӑхне юратса, хисеплесе, мӗншӗн эп чӑваш халӑхне гимн юрлатӑп лекцисенче, гимн вырӑнче, мӗншӗн тесен эп ӑна тепӗр хут калап, ӑна таҫта ҫӳле хӑпартса ытти халӑхсене ҫӳле хӑпартса ярас тесе мар. Ҫав халӑх урлӑ эпӗ ытти халӑхсем Раҫҫейре пурӑнакан 190 ытла халӑх ҫавӑн пек вӑйлӑ халӑхсем тесе кӑтартасшӑн. Ҫавӑнпа та эпир анчах вӑл халӑхсем вӗт-ха. Вӗсем пӗр-пӗрне хисеплесе, юратса килӗштерни кӑна мар, туслӑ пурӑнни. Юратса хисеплесе пурӑнсан туслӑ мӗнле пурӑнмастӑн ӗнтӗ? Ман шутпа килӗшӳ кӑшт хӗсӗкрех. Ман анлӑрах кирлӗ, тарӑнрах кирлӗ. Тенӗ ыйтсем килӗшмеҫҫӗ пуль те ман ҫавна каласа хӑварас килет. Паллах, манӑн ҫакна та каласа хӑварас килет. Пирӗн хамӑр пурнӑҫра пирӗн мухтавлӑ аслӑ атте Иван Яковлевич Яковлев панӑ халалӗсене манас марччӗ. Вӗсем хут ҫинче кӑна мар, вӗсем эпир лекцисенче вуланӑ чухне сӑмахсем кӑна ан тухчӑр. Вӗсем ҫакӑнта кашни ҫыннӑн чӑваш-и, вырӑс-и, мӑкшӑ-и, ирҫе-и вӑл ҫавӑн чӗринче пулсан эпир вӗт-ха мӗн тери илемлӗ халӑх Марина Федоровна. Владимир Александрович, тавах сире паянхи кун, паянхи ӗҫлӗ кун пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн, пирӗн телеграфҫӑсемпе пӗрле пулма кӑмӑл тупнӑшӑн. Хӑйӗн халӑхне хӑйри хӑйӗнчи халӑха хисеплекен ҫын вӑл ытти халӑхсене те хисеплеме пӗлет. Ытти халӑхсем те хисеплеччӗр тесе хӑйӗнчи халӑхлӑха, хӑйӗнчи этемлӗхе, ҫынлӑха хисеплесе аталанма тӑрӑшать, илемлӗ пулма тӑрӑшать. Эппин, эпир те ҫапла ӑслӑ, тӑнлӑ, илемлӗ, пысӑк культура халӑх пулса малалла пурӑнар ытти халӑхсемпе тан. Сывӑ пулӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, тепре тӗл пуличчен.